Hayung ha kotorni sinijakmani sal haikheba International Women's Day ni palaimani bwrwirokni salno rwksawino tini Chikonchora amchaini Mongolijwk thwngnokhlao joto lukurokno sati bakha. O pandao phaimanjak phaikha MDC Uma Shankar Debbarma tei MLA Manav Debbarma. Koktwma thumwi rohorkha Nokbar News ni mangpiligo Biswajit Debbarma. Tini bo thaio tamno twi oro norok kurum kuthum laimani. Belai kheno hambai joto media rokno. Tini 8 tarik March, chwng jotono saimano International Women's Day. Abono rwgwi kaisa oro Mongoljit Para SB school o kaisa program narwkjakha, abo a salno palainani bagwi. Taklaini theme wngkha Right, Justice, Action for All Women and Girls. Obono twinai chwng uansukha chini bubagrani dagumung bai, omo kaisa palainani central ni bagwi kaisa palaijagwi tongo Khumulwngo. Haiphano oro 19 Amtwlwi Golaghati ang khud ang ani kendro o ang uansukha o day o tinini hai salo bwrwirokni International Women Day o bwrwirokni salo borokno kaisa mukumu borok misil meeting rogo phaio, kosto khlaijago, chini hapangni theke rwi tongo. Haiphano tini borokni kostono nugui ani bektigoto ang borokno tinini o salo kaisa kaisa mukumu rohornani hinwi, jono kaisa kaisa sati rohornani hinwi kam chini awareness program o khlailainani hinwi khlaijakmani tei kuthum laijakmani. O jaga joto tini chwlarok chwng yakarwna chini bwrwirokno chwng panda o chalok rwnai, panda khlainai. Hwnkhe abono karwibo chwng tini o jaga chini thwngmung wngnai, chwng 100 meter khachik rwnai, hwnkhe dori soton rwlainai, hwnkhe musical chair wngnai, abo hai kwbangma dal bidal chwng khlainai, abo haini bisingtwi o jaga chwng palai lainani hinwi kuthum laijak. Tei kuthum lainai tabuk bo borok phai tongo, chwng kisa ni bisingono chini pandano tinini chengwi rwnai. Hwnkhe jotono haini hai ang koinai tinini hai salo joto hasteni chini bwrwi bwsa lukurokno borokno ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Omo hai khe chini empowerment chini bwrwirok teibo agugwi phainani wngthung, teibo borokno kuchugo kanani bagwi borokno chwng ja mansak sahojo khlainai. Chwng bongni bagwi jephuru phano tongo, bongni right, bongni justice, bongni action rokni bagwi nai chwng omo hai kheno bwskango bo khlai thangnai. Hwnkhe tinini o salo ang joto chini bukhuk chwngno jotono kaham tongbaithung tei jani jani right ni bagwi nai awareness wngwi nai kaham khe bwskango agugwi phaimanwi tei knowledge khlainai chwng teibo agugwi nai chini dophano ni bagwi chubajakthung tei bini bektigoto bini nok nukhungni bagwi bo chubajakthung hwnwi no ang tini jotono haino hai hambai rwo tei suri rwo bokni bagwi. Acha sir, oro bo.